Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, on va faire la suite du cours Organisation de l'approvisionnement, cours deuxième année Gestion comptable et économique. Alors nous avons vu dernièrement l'approvisionnement dans le cadre de la production à la commande. عرفنا شنو هما les avantages, شنو هما les inconvénients et qu'est-ce que ça veut dire. Nous avons vu aussi l'approvisionnement dans le cadre de la production pour le stock et nous avons vu ce qu'il signifie et quels sont les avantages et les limites de la fonction. Aujourd'hui, on va voir la fonction d'achat au sein de la société. Une petite définition, l'achat est une activité qui consiste à fournir à l'entreprise la matière première et les marchandises dont il a besoin au meilleur coût et dans les délais voulus. يعني هنا قال لي الفونكسيون داشا هي واحد الوظيفه كتمكن لا سوسيتي باش تشري ou bien كتعطي لا سوسيتي لا ماتيير بروميير يعني المواد الاوليه et les marchandises dont il a besoin يعني اللي كتحتاجهم avec les meilleurs coûts يعني باقل ثمن et في احسن الاوقات يعني les délais de livraison تيكونوا convenables. Alors, comment ça se passe le processus d'achat? Alors, le processus d'achat comprend plusieurs étapes. يعني أن la société, quand il veut passer une commande, alors bien évidemment, elle doit passer par ces étapes. Tout d'abord, expression de besoin. يعني la société مني par exemple كتبغي دير واحد la production ديال واحد la voiture, bien évidemment, غادي تكون غتحتاج la matière première ديال هذيك la voiture. Alors que ce que soit la matière première dont il a besoin يعني expression de besoin يعني خاصها تعبر على هذاك الاحتياج ديالها. Le besoin s'exprime par une demande d'achat d'un bien ou d'un service. On distingue le prescripteur, personne qui définit les caractéristiques du produit. Alors le prescripteur يعني هذاك السيد اللي يقول لنا إن produit بغا par exemple أنا باغي ندير la passation ديال la commande ديال la matière première ديال واحد لا فونيتر يعني انا باغي نصايب واحد لا فونيتر اون بي في سي. الوغ هنا غادي نشوف مع او بيان اون الومنيوم يعني انا غادي نشوف هنا مع سيرفيس برودكسيون او بيان شيف دو برودكسيون غادي يقول لي كيل سون لي كاركتيرستيك دو برودوي او بيان ديال لا ماتيير بروميير اللي باغي اي ليوتيليزاتور كي بيرسون et l'utilisateur يعني عندنا حتى عندنا شفنا البريسكريبتور et l'utilisateur personne qui utilise le produit يعني هذاك السيد اللي غادي يستعمل لو برودوي هما لي زوفريي اللي تيكونوا في لا سوسيتي سا ديبون لا سوسيتي. Là, عندنا عاوتاني la deuxième étape, شفنا هذه première étape, deuxième étape عندي la prospection du marché. La recherche des fournisseurs possible se fait à l'aide d'annonces professionnelles dans les revues spécialisées, les visites des salons organisés par les fournisseurs, les dépliants et catalogues publiés par les fournisseurs, par contact direct. يعني انا ملي كندير هذيك l'expression de besoin يعني غنعرف الاحتياج ديالي في لا ماتيير بروميير او بيان في هذوك لي برودوي اللي باغي نشري كنمشي ندير لا prospection باردون او مارشي باش نقلب على لو فورنيسور اللي غادي يبيع ليا هذيك لا ماتيير باقل ثمن اي دون لي ميور ديلي. سوا كنمشي نشوف لي زانونس بروفيسيونيل يعني اللي تيكونوا في لي جورنو اكسيتيرا او بيان سور انترنت، سوا هادوك لي فيزيت اللي تيكونوا في لي صالون يعني لي فوروم، سوا لي دوبليون اللي كيفرقوا لي فورنيسور على لي سوسيتي او بيان بار كونتاكت ديريكت يعني انا كندخل كنشيرشي على هذاك لو فورنيسور او بيان سي اون فورنيسور اللي كيبيع هذيك لا ماتيير او كنكونتاكتي ديريكتومون. Troisième étape, la sélection du fournisseur. Parmi tous les fournisseurs possibles, il faudra retenir le source unique, yani, ou les fournisseurs à retenir. Les principaux critères de sélection sont des critères quantitatifs et des critères qualitatifs. On va commencer par critères quantitatifs يعني انا باش نعزل هذاك لو فورنيسور بيان سور خاص يكون عنده واحد لو بري با يعني هذيك لا ماتيير بروميير او بيان دوك لي برودوي اللي غادي يبيع ليا وهذيك لا مارشانديز اللي غادي يبيع ليا غيكون عندها واحد لو بري با بارابور لي زوتر فورنيسور لا كونتيتي اللي غادي ليفري ليا اي لي ريدكسيون فينانسيير كيل فا ماكوردي يعني لي ريدكسيون اللي غادي اكوردي ليا على هذيك لا مارشانديز او بيان هذيك لا ماتيير بروميير. هادو دي كريتير quantitatif. Les critères qualitatifs غادي نشوف معاه لي ديلي دو ليفريزون يعني واش غادي ليفري ليا دون لي ميور ديلي باغ اكزومبل انا باغي لا ماتيير او بيان لي مارشانديز لا مارشانديز باغيها في لا سيمين بروشين اس كيل كابابل دو مفورنير هذيك لا ماتيير او بيان لا مارشانديز في هذيك الوقت اكزاكت يعني في لي مومون اللي انا باغيهم. لو مود دو بايمون يعني واش هذاك لو فورنيسور كيتخلص كونطون او بيان كيتخلص سور دي ترونش يعني غادي نعطيه des échéances, des chèques sur des échéances. Le mode de transport,
est-ce qu'il va assurer هذاك le transport يعني هو اللي غادي يجيب لي السلعة ou bien أنا اللي غنمشي نجيب السلعة et service après vente ou هادوك pardon service après vente يعني أنا par exemple et s'il va me livrer واحد la matière première وهذيك la matière première j'ai constaté au moment de la livraison يعني فاش وصلت لي السلعة j'ai constaté que il y a des matières ou bien des produits défectueuses يعني خسروا في الطريق est-ce qu'il va m'accorder bien est-ce qu'il va me permettre de faire واحد le rechange ou bien ينقص لي في الثمن ديالهم etc يعني service après vente خاصو يكون convenable. L'entreprise procédera à une comparaison des différents fournisseurs sur la base de ces critères يعني أن la société قبل ما دير la passation ديال la commande خاصها تشوف هاد les critères مع بزاف ديال les fournisseurs et après elle va sélectionner la meilleure offre. Quatrième étape, la passation de la commande. يعني أنا ملي كنختار le fournisseur, je procède à la passation de la commande. La commande est un document contractuel entre le client et le fournisseur qui crée des obligations réciproques pour les parties. Obligation de livraison conforme du fournisseur, obligation de paiement du prêt par le client. أنا كيقول لي هو هذيك لا كوموند يعني أنا ملي غنقول هذيك السيد صيفط لي سلعة لا كوموند هي واحد الوثيقة تعاقدية ما بين الزبون اي هذاك البائع اللي كيبيع ليه السلعة اي كتكري واحد التزامات ما بين الطرفين كتكون التزامات متبادله يعني كاين التزام ديال الفورنيسور باش يليفري لي السلعه تكون مقاده et des obligations de paiement ان le client il doit payer le fournisseur dans les délais appropriés. عندنا la passation de la commande se fait selon différentes formes يعني avec la passation de la commande comment ça se passe. La passation de la commande par écrit يعني انا باش ندير la passation de la commande للفورنيسور ما غاديش نجي ونقول ليه صايب لي لا فاكتور نو هو ان avant باش نصيفط ليه لو بون كوموند هو ديجا كيصيفط لي ان دوفي الوغ هنا ما كايناش هنايا كيصيفط لي دوفي باش يصيفط لي باش نشوف لي بري ديالو لي ليفريزون يعني هنا كنشوف لا سيليكسيون دو فورنيسور يعني انا ملي كندير لا سيليكسيون دو فورنيسور راه لي فورنيسور كيصيفطوا لي لي دوفي ملي كنأكسبتي ان دوفي جو في باسي لا كوموند ديالي يعني لو بون دو كوموند كنخرج لو بون دو كوموند من لا سوسيتي وكنصيفطو للفورنيسور عندنا لو بيلتان دو كوموند ديال الفورنيسور يعني هي اللي كتمشي للفورنيسور عندنا لا لتر دو كوموند. دوزيام ايتاب باساسيون دو كوموند باغ تيليفون يعني انا كنعيط للفورنيسور باغ تيليفون او بيان باساسيون دو كوموند باغ لي نوفيل تكنولوجي لا تيليكوبي لو فاكس لا تيلي ترانسميسيون يعني انا كنصيفط ليه هذاك لو كوموند la commande par télécopie ou bien par fax ou bien par internet. Maintenant, quand la passation de la commande, ça dépend comment j'ai fait la passation, soit par bon de commande, par écrit, l'ordinateur d'IELU sur papier, ou bien passation par téléphone, ou bien passation par fax, ou bien télécopie. Alors, cinquième étape, c'est le suivi et le contrôle. Le suivi, c'est que l'acheteur doit surveiller les délais de livraison et faire les relances éventuelles. يعني خاصو يحرص على أن السلعة غتوصل ليه في الوقت et إلا ما وصلتش خاصو يريكلامي الفورنيسور. La première relance concerne la confirmation de la commande par le fournisseur, c'est-à-dire l'accusé de réception de la commande, c'est la réclamation de commande. يعني أول relance كتكون ou bien أول réclamation هي من عند الفورنيسور comme quoi أنه راه السلم هذاك لو بون دو كوموند ديالو ديال لاشتور c'est-à-dire l'accusé de réception de la commande يعني كيدير واحد l'accusé de réception ديال la commande comme quoi il a reçu هذاك البون دو كوموند كيلكو جو هنا هاد لا ريسيبسيون تقدر تكون باغ تيليفون تقدر تكون باغ فاكس ça dépend. Quelques jours avant la date de livraison, il est utile de se faire confirmer cette livraison, c'est la relance préventive. يعني قبل ما يصيفط لي الفورنيسور سلعة ما فيها باس انني سواء نعيط ليه باغ تليفون سواء انني نصيفط ليه ان فاكس سواء نصيفط ليه ان ميل comme quoi de confirmer la livraison اللي غادي يصيفط ليا. En cas de retard de livraison, il faudra faire une nouvelle relance يعني ان الفورنيسور تعطل عليا دونك انا جو دوا فير واحد الريكلاماسيون للفورنيسور باش يصيفط ليا السلعة. غادي نمشيو لابارتي ديال لو كونترول بي. Une fois la commande livrée يعني الفورنيسور صيفط l'acheteur السلعة il faudra contrôler les biens en quantité et en qualité يعني خصني نحسب
الquantité والqualité ديال السلعة حتى هي. Le contrôle qualitatif, il faudra vérifier que les quantités livrées sont celles commandées, nombre d'articles, nombre de colis. يعني أنا مني غادي تجيني سلعة غادي ناخد le bon de commande ديالي وغادي ناخد le bon de livraison on va comparer واش le bon de livraison il est compatible le bon de commande et les canaux des anomalies je dois les noter et je vais les réclamer au fournisseur. هنا عندي le contrôle qualitatif, il a pour but de vérifier que la qualité des articles, état des articles, le contrôle de la qualité des articles peut être exhaustif, examen de tous des articles, ou statistique, examen d'un échantillon prélevé. هنا بغى يقول لي هو ان ملي كتجيني سلعه خصني ندير واحد الكونترول كاليتاتيف يعني خصني نكونترولي السلعه ديالي ونكونترولي لا كاليتي ديال السلعه. هنا ça dépend les sociétés كيكون il y a des sociétés qui font un contrôle exhaustif, يعني خاصهم يكونتروليو article par article, هنا ça dépend de la matière livrée, ou bien statistique, أنني ما نقدرش نكونترولي السلعة كاملة إلا كانت كبيرة كانت بزاف، دونك كناخد واحد l'échantillon و كندير عليه le contrôle. Après contrôle de la commande, l'entreprise établit un bon de réception, acceptation ou un bon de retour de renvoi. يعني أن مني كنلقى هذاك bon de livraison il est comparable ou bien il est compatible avec le bon de commande, alors j'établis واحد bon de réception اللي كنصيفطو الفورنيسور ou bien seulement كنكاشي le fournisseur في البون de livraison اللي كيصيفط ليا وكنعطيه كوبي ديال le bon de livraison comme quoi que le bon de livraison il est compatible le bon de commande. غنمشيو les objectifs de la fonction d'achat يعني هدف ديال la fonction d'achat. La fonction d'achat permet de répondre à plusieurs objectifs. Tout d'abord, objectif de prix, l'achat en quantité importante, à la réduction du prix d'achat en mettant en concurrence les fournisseurs. يعني أنا هاد لا فونكسيون داشا فاش غتنفعني باغ اكزومبل انا غادي نشري واحد السلعه نشري بزاف ديال السلعه يعني انا هاد لا فونكسيون داشا غتنفعني انا غتقلب ليا بزاف ديال لي فورنيسور او الفورنيسور اللي غادي نشري عنده كونتيتي بزاف غادي يكون عندي دي ريدكسيون باغ اكزومبل انه غادي ينقص ليا في الثمن ديال هذيك لا ماتيير. La qualité, يعني la qualité, l'achat de matières premières de qualité limite les produits défectueux et les déchets et améliore la qualité des produits finis. يعني أنا هاد la fonction d'achat راه ما غاديش تمشي تشري ليا دي ماتيير اللي هم عيانين en revanche غادي تاخد ليا واحد لا ماتيير en qualité comme quoi أنني باش ما نطيحش في المشكل ديال أن هذيك لا ماتيير بروميير تخسر ليا أو بيان تهرس ça dépend la matière. Les délais يعني أنا هذاك السيد اللي غيدير لا باساسيون ديال لو كوموند يعني غادي يشوف الفورنيسور اللي غادي يليفري ليه في الوقت المناسب. La livraison par le fournisseur dans les délais évite les ruptures d'activité et l'insatisfaction des clients, l'obtention de matières premières et marchandises au moment désiré, réduction de coût de livraison. يعني الفونكسيون داشا غادي تهنيني من هذه القضيه كوم كوا انها غتعزل لي الفورنيسور اللي غادي يليفري لي السلعه في اقرب وقت ممكن اي باش ما نطيحش في لا ريبتور دو ستوك يعني يبقى عندي ستوك خاوي كوم كوا نقدر نخسر لي كليون ديالي. عندنا la flexibilité, le choix des fournisseurs peuvent s'adapter rapidement à l'évolution des besoins et amélioration des relations fournisseurs. يعني انا كنشري مع واحد لو فورنيسور انا كنشري مع واحد لو فورنيسور 10 طن peut-être انا après 2 ans 3 ans غادي نولي نشري عنده ب 50 طن 60 طن يعني هنا ما خاصش يجي الفورنيسور ويقول لي ان ما نقدرش نليفري لك 60 طن ولا 70 طن علاش حيت ما عنديش لا كاباسيتي نو الوغ هنا لو شوا خاصو يكون يراعي لهاد القضيه هذه كوم كوا ان الفورنيسور ils peuvent s'adapter rapidement à l'évolution des besoins ديالي انا يعني انا هاد العام كان كوموندي ما عنده 10 طن peut-être après 2 ans نقدر نكوموندي ما عنده 50 طن الو خاصو يلبي ليا لي بوزوان ديالي. La sécurité. Alors la continuité de livraison, la solidité des fournisseurs. La sécurité يعني انا كيليفري ليا واحد لو فورنيسور السلعه ديالي ما غاديش يجي ويقول لي كوم كوا انه ما يقدرش يبقى يليفري ليا باللي خاصني نزيدو في الثمن اكسيتيرا. اي لا سوليديتي دي فورنيسور يعني هذاك الفورنيسور خاص تكون اون سوسيتي سوليد يعني واقفه على رجليها ما تقدر ما تطيحش فهمتي يعني ان ما تطيحش في فايت اكسيتيرا. La continuité, la prévision des besoins, analyse de la santé financière des fournisseurs, relations partenariat avec les fournisseurs. هنا la continuité يعني خصنا نشوف هذاك الفورنيسور واش il est capable de faire واحد la continuité معايا انايا
et les relations ديالهم مع les fournisseurs حتى هو. Troisièmement, on va voir l'organisation de la fonction d'achat au sein de la société. يعني هاد la fonction d'achat شنو هما les services اللي تيكونوا فيها. On distingue traditionnellement deux services. عندنا service achat, le service achat qui détermine et met en œuvre la politique d'achat. يعني le service achat هو اللي كيدير la passation ديال la commande etc. هو اللي يخلص le fournisseur, هو اللي كيتبع la livraison مع le fournisseur. عندنا le service magasinage qui réceptionne les commandes, qui réceptionne يعني كيستقبل les commandes اللي كيجيو مع les fournisseurs, livre la matière première aux ateliers يعني ملي كتجيني هذيك la matière première كنستقبلها كندخلها stock et après ملي كيحتاجوها les ateliers كنليفريها ليهم, comptabilise les entrées et les sorties يعني هنا كيدير لي la gestion de stock ديالي, يعني كيدير لي la gestion de stock ديالي شنو هو دخل شنو هو خرج et quelles sont les matières défectueuses etc. Les hommes. Alors, différents personnages interviennent dans le processus d'achat. يعني ملي كندير واحد la passation ديال واحد la commande, كاين بزاف ديال الناس qui interviennent في هاد le processus. عندنا l'utilisateur qui est l'origine de la formulation des besoins, service opérationnel. Bien évidemment هو service production. يعني أنا ملي كنبغي نصايب واحد le produit par exemple واحد machine à laver. Alors هنايا شكون اللي غادي يقول لي شنو هما لي ماتيير اللي بغيت بيان ايفيدامون هو سيرفيس اوبيراسيونيل يعني سيرفيس برودكسيون. Le prescripteur technicien qui définit les caractéristiques de produit, le bureau des méthodes, les consultants extérieurs. يعني le prescripteur هذاك السيد اللي كيقول لي اين ماتيير غناخذ يعني اين النوع. هذا السيد كيقول لي شنو هو بغى في لا ماتيير. هذا السيد كيعزل لي لا ماتيير كونفونابل يعني هذيك لا ماتيير اللي غادي تصلح ليا باش نصايب هذاك لو برودوي. L'acheteur qui est chargé de processus d'achat, يعني السيد اللي كيدير la passation ديال la commande. Les décideurs qui permet les décisions d'acheter direction générale service financier. غالبا les décideurs هما اللي كيكونوا هما les directeurs général, هما les PDG, هما les responsables administratifs etc. Les modes de collaboration. Deux modes de collaboration entre les services et les hommes peuvent être envisagés. La centralisation des achats consiste pour les utilisateurs à formuler leur demande auprès d'un service achat qui assure entièrement l'approvisionnement. Alors ce choix est justifié dans le cas de la production de masse de produits standardisés. يعني هنا كيقول لي هو هاد السنتراليزاسيون داشا يعني اننا كنسنتراليزي لي زاشي ديالي consiste pour les utilisateurs à formuler leur demande auprès d'un service. يعني هذاك ليوتيليزاتور ou bien هذاك السيرفيس دو برودكسيون ملي كيبغي واحد لا ماتيير كيقولها للسيرفيس الاشا. هذاك السيرفيس اشا هو اللي كياسيوري لهذاك لابروفيزيون يعني هو اللي كيدير لا باساسيون ديال لا كوموند هو اللي كيغلق بالفورنيسور اكسيتيرا. Décentralisation d'achat consiste pour les utilisateurs à passer eux-mêmes leurs contrats et leurs commandes. Cette organisation est adaptée dans le cas de production de la commande. هنا décentralisation d'achat يعني كيقول لي هذاك السيرفيس دو برودكسيون هو نفسه اللي كيدير لا باساسيون ديال لا كوموند. علاش؟ حيت هنا il s'agit واحد البرودكسيون على كوموند يعني باغي يصايب واحد لا فواتور دو لوكس راه غادي سيرفيس دو برودكسيون هو اللي غادي يمشي يقلب على الفورنيسور. مي انا ملي كتكون عندي واحد لا برودكسيون دو ماس يعني كنصايب باغ اكزومبل لي ماشين à laver لي تيليفزيون اكسيتيرا. هنا il s'agit de production de masse يعني la production pour le stock. هنا bien évidemment service achat هو اللي كيتكلف بالابروفيزيونمون. مي ملي كتكون لا برودكسيون على كوموند service opérationnel ou bien service de production هو اللي كيتكلف بلا باساسيون دو لا كوموند.